Hacer todos los goles, weón. Sí, me siento mal. O sea, me siento mal porque me pegaron un balonazo, weón. Que quedé con la jeta así. Pero un balonazo así. Que es una vaina que pega duro. Usted queda como medio. Uno queda como medio. Nico, me pega un balonazo, weón. Nicolás. Bueno, entonces, Nico, cuéntanos cómo hiciste el fuego. No, se llama expertise más un poco de ganas y motivación. Muy bueno. Y hacer las cosas adelante. ¿Tú, Caito, qué opinas? ¿En qué colaboraste para hacer el fuego? Bueno, cuando uno se da cuenta de cuáles son las clases de combustión que tienen los diferentes palos. No, hablar Después de toda la seriedad de Carolina, se llama simplemente motivación, no es más. Motivación. Carolina. Bueno, entonces no quieren decir nada más. ¿Cuál? ¿Y están satisfechos con el producto? Saludos a Suiza. Ay, sí. Chao.